Kata pengalo-ngalo ras momo man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas benaken kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktin mingguta i bas minggu enda tetap silakoken secara online. Emkap Minggu Permata ntah pe Minggu kenca Trinitas. Pendeta si melayani kita i bas kebaktinta enda emkap Pendeta Darius Sembiring, M.Th. Kerna perdalanen kebaktinta si minggu si lewat, baik kebaktin minggu secara online, kebaktin perpulungen jabu-jabu, PA Mamre, PA Moria, bage pe PA KKR, enggo erdalan alu mehuli. Bujur ning kami man bandu, senina turang kami si enggo ngendesken persembahen persepuluhen ntah pe bulanen, bage pe piga-piga keluarga senina turangta si enggo nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Ertoto kita maka Tuhan tetap simasu-masu kam, Tuhan tetap ersimulih, guna tetap nambah-nambahi rejeki ku tengah jabundu sekalak-sekalak. I bas bulan 10 enda, kita runggun jadi meriah ngerencanaken pelaksanaan kerja raninta, emkap dengan cara ngendesken amplop ku gerejanta. Kebaktinna silakoken i bas Minggu tanggal 4 Oktober 2020 secara live streaming. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta Bulang Iglesio, ntah pe bapa kekelengen nande Iglesio beru Ginting PJJ Sion, i bas wari Minggu tanggal 30 Agustus tahun 2020 i Rumah Sakit Martha Priska. Janah perdalanen liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli, janah enggo ikuburken i bas kuta Delitua. Bage pe enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta Karo Iglesio, ntah pe nande kekelengen nande Iglesio beru Ginting PJJ Sion, i bas wari Jumat tanggal 4 September tahun 2020 i Rumah Sakit Martha Priska. Janah liturgi penguburen secara GBKP enggo erdalan alu mehuli i Delitua. Ertoto kita gelah Dibata tetap si mereken pengapul ras pergegeh man kerina keluarga si tadingken orang tua kekelengenta enda duana. Guna i bas mereken kata pengapul enda sitimai berita i bas keluarga nari. Pasu-pasu tumbuk erdemu bayu. Momo si pemena, adi la lit alang abatna, ipasu-pasu tumbuk erjabu senina turangta tergelar Novalinda Tambun, anggota PJJ Nasaret, ras Hermanson Bangun, anggota PJJ Nasaret. I bas wari Sabtu, tanggal 26 September tahun 2020, jam 10 WIB i GBKP Runggun Jadi Meriah kilometer 9. Janah kami runggun gereja ngataken selamat ulang tahun man bandu kerina senina turangta si erulang tahun i bas minggu enda. Dibata tetap si masu-masu, si mereken umur si gedang, kesehaten ras rejeki si simpar man bandu kerina. Selamat wari Minggu man banta kerina, bujur ras mejuah-juah. Kata penaruh, turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus. Minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe, mbabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Mari sipuji Tuhan, rende kita ipandu song leader ras organista. Perpulungen sekelengi Tuhan, mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina. I bas gelar Tuhan Yesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurndu si ngidah kemulian Dibata i bas geluhndu, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenndu si reh ndahi Tuhan. Amin. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal, ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. 2 Kronika 34 ayat 3a. Saloi kata enda rende kita i bas kitab ende-endenta ipandu organis ras song leaderta. Yesus Kristus. Genduari seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si buat i bas Kitab Ende-enden Masmur bindu 119, ayat 9 seh ayat 16. Masmur 119 ayat 9 seh ayat 16. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda nina Kata Dibata, "Kepatuhen nandangi undang-undang Tuhan. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen? E me alu ngikutken kataNdu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam, ola pediat aku nilah i bas kataNdu nari. Undang-undangNdu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man baNdu. Kupujiken Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenNdu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenNdu. I bas ndalanken perentah-perentahNdu meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenNdu kukusur-kusur i bas pusuhku, kupergermetken pelajaren si berekenNdu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu, kataNdu la kulupaken." Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sope denga sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa si tetap erkeleng ate i bas kegeluhen kami manusia. Bujur ikataken kami i bas kerina pemereNdu, i bas kerina pasu-pasuNdu si tetap isehkenNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami. E maka kami pe paksa enda lit i bas keriahen ukur kemalemen ate. Paksa enda Tuhan enggo pulung kami kerina anak-anakNdu i bas ingan kami. Lako tetap banci muji gelarNdu si badia arah ende-enden kami, janah arah sada bagin kerna kataNdu. Mari ajari kami, terkhusus i bas Minggu Permata enda, arah kataNdu si ngatakenca, "Jadilah laskar Kristus si tutus." Mari ajari kami gelah arah si enda pe, reh ngasupna kami jadi laskar-laskar Kristus, janah i bas kegeluhen kami pe Kam tetap terpuji. Kam si ngajari kami kerina terlebih kemahenNdu, i bas ia nuriken kerna kata ras peratenNdu. Mari Tuhan, enggo sikap kami i bas ngaloken kataNdu. Enda me toto kami, reh kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Permata enda, ibuat i bas kitab 2 Timotius bindu 2, ayat si pemena seh ayat si pelimaken. 2 Timotius 2 ayat 1 seh ayat 5. Ogeken kami bagenda nina Kata Dibata. Laskar Kristus si tutus. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah mpegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Yesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari, i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jabap si ngasup ngajarkenca man kalak si deban. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Yesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas, la icampurina urusen kegeluhen si deban, gelah ngena ate komendanna. Sekalak sikut i bas perlumban labo banci menang, adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Terjeng jenda pengogenta. Tema si seh man banta nina, "Jadilah Laskar Kristus si Tutus." Salom mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat. Bapa nande turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Permata. Janah i bas paksa enda sekaligus ka sikataken selamat ulang tahun man permatanta. Sebab paksa enda, tepatna tanggal 12 September, Permata enggo ibentuk i tengah-tengah gereja GBKP. Permata singkaten persadan man anak gerejanta. Arah tema si seh man banta, kai kin pesan Kata Dibata? Kai kin ate Tuhan isehkenNa man banta kerina, terlebih terkhusus man Permata? Maka ikataken, "Jadilah laskar Kristus si tutus." Sada hal si menarik i bas Pustaka Si Badia, adi kita ncoba ngogesa menaken i bas kitab Kejadin seh ku bas kitab Wahyu, lit hal si luar biasa si itempatken Pustaka Si Badia kerna anak singuda. Enda catatan khusus, menarik. Adi turi-turin kegeluhen doni ibenaken i bas sada perjabun, Adam ras Hawa. Tapi pasti Adam ras Hawa paksa si permata denga, ope denga ia ipasu-pasu. Jadi banci ikataken makana benaken cerita kegeluhen bas doni imulai i bas pemuda, permata. Maka ipasu-pasu Tuhan, erjabu ia, lit me sada jabu. Adi minggu si lewat ngerana kita soal tanda sengget si pemena ibahan Tuhan i bas pesta Kana, erkiteken nai pe bena-benana kegeluhen ibenaken Dibata arah sada jabu ntah pe cerita perjabun. Tapi ope jabu e lit, maka permata me anak perana, anak singuda-nguda ituriken. Enda benaken i bas kitab Kejadin. Bage ka pe cerita-cerita menarik kisah i bas Pustaka Si Badia menempatken cerita soal permata. Uga kin Kain ras Habel. Tapi dalam sisi cerita negatif, Kain si mbunuh Habel. Enda pe i bas cerita anak singuda. Uga ka cerita Ishak, Jakup, semasa muda. Ituriken uga perjuangenna, uga kegeluhenna, e pe lengkap i bas Pustaka Si Badia. Uga Daud sebagai permata yang dipilih, diurapi menjadi raja. Janah teksta invokasionta ngerana soal Josia si 8 tahun paksa si e. KKR ipercayaken Tuhan guna jadi pemimpin kalak Israel i bas paksa si e. Bapa nande turang ras senina, kai e ertina? Enda kerina ngertikenca maka Pustaka Si Badia Dibata sendiri mereken ruang, tempat, waktu si khusus, si luar biasa man anak singuda. La ia terlupaken, la ia bagi cerita belo la ertangke, bas gepiten tapi la ibiligai, la bage. Pustaka Si Badia benar-benar menempatken pemuda permata e sebagai generasi penerus yang siap berjuang, siap bersaing, siap memimpin. E gambaren pustaka. E maka uga ninta, uga kita ngidah kegeluhen anak singuda genduari i tengah-tengah gerejanta, i tengah-tengah GBKP si malem enda. Kai kontribusi, i ja ruangna, i ja inganna ia mengekspresiken dirina. La ia silupaken bagi belo la ertangke ndai. Ia siinget, ia silibatken, ia sipakeken guna pelayanen gereja. Adi i bas tahun 2021 rencana gerejanta ikataken sebagai tahun anak muda. Zamanta enda ikataken sebagai zaman milenial, zaman anak singuda. Iarapken maka anak singuda mereken peran kontribusi si hebat man gereja. Enda nina zaman, tapi uga ibahan kita. Tentu enda jadi koreksi. E maka i bas enda arah kata persinget si isehken Paulus man Timotius, menarik akap kami si kupas kata enda, i bas kita melihat uga kin jati diri sekalak permata seharusna. Sekalak laskar Kristus si tutus e uga kin model si itampilken Pustaka Si Badia. Menaken i bas bagin si pemena, Paulus ndai ningetkenca maka man anak singuda e persingetina man Timotius. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah pegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Yesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari, i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jawab si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Soal jati diri, rasa percaya diri. Enda bagin si pertama si singetken Paulus man Timotius. O Timotius, nehen aku. Kai si enggo kubahan, kai si enggo kusaksiken, kai si enggo kuturiken, kai si enggo kulakoken, nehen si e. Pengajaren bapa nandangi anakna, contoh langsung uga kin bapa nandangi anak. Enggo kin bage si bentuk permatanta si genduari e? Bukan soal pendidikan instan, labo soal didiken i sekolah, tapi uga mentalitasna ia nandai dirina. Enggo kin e si ajarken? Ma enda hal si paling penting kal situhuna i tengah-tengah kegeluhen. Soal identitas, jati diri, dan keberadaan. Bernard Shaw lit ikatakenna i bas sada catatenna nina, "Manusia hidup di dunia ini ada tiga golongan. Si pertama, orang yang tahu tujuannya hidup, tahu tujuan hidupnya, dan menghargai tujuannya itu hanya 2%." E nina Bernard Shaw, 2% dari 100%. Manusia di dunia yang tahu tujuannya dan menghargai tujuannya dan terus berjuang dalam tujuannya hanya 2%. Rikutken penelitian si enggo pernah ilakokenna. Orang yang si peduaken nina, kelompok si peduaken, orang yang tahu tujuan hidupnya, sekedar tahu tujuan hidupnya, 3%. Tahu tujuan hidup, tapi ya kadang dalanken, kadang lang, 3% nina. 95% nina, manusia hidup apa adanya berdasarkan kebiasaannya saja. Medak pagi-pagi, adi medak pagi-pagi kin ridi, ridi ia. La perlu masalah tujuan hidup. 95% hidup apa adanya saja. Nggak perlu tujuan hidup, pokoknya bisa hidup, syukur. 95% nina. Enda patut jadi perenungen. Adi payolah e berlaku seh ngayak genduari, enggo cilaka kita. Hanya 2% si meteh berjuang keras, tahu tujuan hidup, menghargai kehidupan, dan hidup dalam tujuannya. La menyimpang, teguh pendirian. Adi 7 miliar kali 2%, piga juta kalak nge ngenca. Mungkin e banci jadi perenungen. Bapa nande turang ras senina, Paulus sangat menekankan jati diri, mentalitas, pendidikan yang memang langsung dilihat, dirasakan, berkembang sesuai dengan diwariskan dari orang tua kepada anak. Mentalitas permata, mentalitas pemuda, mentalitas kalak Kristen, mental Kristus si jadi i bas kita. Sebab gegeh Kristus enggo jadi sikerajangenta, nina Paulus man Timotius. Enda ma mentalitas warisan, mentalitas dalam didikan bersama. Tentu arah enda me maka gereja pe terpanggil guna tetap makeken permata beraksi dan nyata dalam pekerjaan pelayanannya i tengah-tengah gereja. Enda persinget langsung. Uga kin si enggo ibahan kita, baik tengah-tengah jabunta, rikut ka pe i tengah-tengah gerejanta. Paksa pandemi Covid enda aktif dengalah permatanta. Lit dengalah kin kegiatenna, ntah sunyi senyap bagi malam kudus. Menandangi Natal ka kita. Senyap, tidak ada kegiatan. Enda jadi persinget. Mari, jadilah laskar-laskar yang bisa menunjukkan jati diri. Jati diri penting, enda si pemena, si isingetken. Si peduaken, adi gelarna laskar pasti ada latihan-latihan, ayat 3. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran. Kiniseran e ma banci dalam bentuk latihan-latihan sehingga kita bisa terampil, mahir, dan profesional. Permata sebuah wadah organisasi. Enggo kin i bas wadah e kita bisa menjadi permata terampil dan profesional? Belajar memimpin, belajar ngaturken, belajar uga megiken kata kalak si la bagi ukur. Tapi kita tetap ras i je meriah. E kerina ma butuh latihen-latihen. Laskar yang hebat tanpa ada latihen e omong kosong, la mungkin. Tapi dibutuhkan latihen-latihen arah dahin pelayanen si nilakoken kita. Maka arah si enda baik permata, baik kita orang tua, kita warga gereja, membutuhkan latihan-latihan rohani. La lit latihen, la mungkin kita terampil dan mahir. La mungkin kita profesional, la mungkin. Latihen pasti akan melelahkan. Latihen e pasti mungkin menyakitkan. Latihen e pasti mungkin akan erbanca kita penat, capek, terkuras energi, la masalah. Tapi kita mendapatkan sesuatu yang baik. La kin e tandana kita sekalak laskar? Mari kita berlatih. Mari kita latih generasi mudanta. Apai ka pandemi Covid enda benar-benar memang menghempaskan kegeluhen. Semua perusahaan besar di dunia terkapar. Usaha kecil terkapar. Masyarakat penduduk di kota besar mengalami kesulitan pandemi. Jelma i tengah kerangen sisada-sisada pe ia e pe terkena dampak pandemi Covid, ula kataken lang. Kerina kita kena dampak pandemi Covid. Tapi i bas pandemi enda mari kita tetap melatih diri, mampu tetap saling menguatkan, saling meneguhkan, saling menopang, saling mengangkat. Pernah ka lit kalak ngatakenca, pandemi enda ngatakenca kerina sangana reset ulang. Cerita janari, cerita ekonomi kerina reset ulang. Negara maju reset ulang. Negara berkembang reset ulang. Negara dunia ketiga mengikuti reset ulang. Kita mulai dari awal. Ma e pandemi. E maka adi ersada kita, megegeh kita, saling menguatkan kita, e me kesempatan gereja untuk menyatakan diri. I bas piga-piga ingan megati ka nge singetken kami, persoalenta genduari labo masalah kita menguasai informasi atau tidak. Persoalan terbesar genduari i bas doni enda e me kap siapa yang mampu menguasai pangan. Adi kalak Karo ma je nari kin ia nggeluh. E maka i je mari kita berkontribusi banyak untuk makanan, sumber daya alam. Mari pekena, mari pesikap. Sumber dayanta enggo sikap i je. Ma e kesempaten baik Permata, baik kita Mamre, kita Moria. Ma e situhuna kesempatenta bergerak maju lebih cepat dari yang lain. Nah, tentu enda me ninta ndai latihen-latihen. Semakin tinggi kelasnya, semakin tinggi latihenna. E maka man Permata mari rajinlah berlatih. E maka pandemi genduari enda mari hidupken kembali kegiatan Permata. Adi KKR i tengah-tengah klasista enda memang enggo si organisir enggo mulai meriah, lit Anak Ceria GBKP Klasis Medan Deli Tua. Enda Permata mari segera hidupkan kembali. Uga makana meriah Permata enda kegiatan antar runggun. Ma banci via Zoom. Perlu ras si deban kerna fasilitas enda banci ngerana ras gereja, ngerana ras klasis, banci si sikapi. Banci si fasilitasi. Si pasti Permata harus segera bergerak dengan latihan-latihan. Kai kin si banci bahan kita semakin menghidupkan organisasinta, pelayanenta, tentu enda me siarapken i bas si enda. Enda bagin si peduaken, ada latihan. Si peteluken, enda menarik, Paulus ningetken man Timotius, "Ingat, adi kam jadi laskar, tutusi i bas dahin ras tanggung jawab, ras ingat peraturan-peraturan yang berlaku." Ayat 4 ras 5. Sebab engkai? Sebab megati Permata enda uga makana, ya, peraturen la penting. Pokokna bebas saja, meriah saja. Jam la ipikirken, pokokna adi banci denga terusken saja. La bage. Laskar yang baik, laskar Kristus yang baik memperhitungkan segalanya. Peraturan penting, tanggung jawab penting. E maka i bas kepentingen tanggung jawab ras peraturen e, semakin baik kita pasti akan semakin berhasil. La kin e membedaken Daud ras permata si debanna si lit i bas jamanna? La kin e membedaken Jonatan ras permata-permata si lit i bas jamanna? Persabaten Daud ras Jonatan ma jelas nge. Daud dari seorang penggembala akhirnya menjadi raja. Josia i bas sekalak KKR dungna jadi raja. Timotius i bas pengajaren Paulus dungna jadi sekalak pastoral pendamping si ibanggaken i tengah-tengah pelayanen si lit paksa si i Korintus. E pe jadi. E maka tentu i bas HUT perayaan Permata enda, isingetken mulihi man bandu permata-permata kerina, jadilah laskar Kristus. Banta kerina orang tua, jadilah pendamping, pengayom yang baik. Buktiken kita pe laskar yang telah memberikan pengorbanan terbaik i bas pelayanan gereja. Terlebih terkhusus i bas dahin-dahin pelayanan. Dat kami informasi, awal Oktober silakoken ka enda kerja rani. Bagaimana mungkin kerja rani pandemi? Digan ranina, ma bage kang turah penungkunen bas kita. Sangana persoalen erbebe banci denga kin rani. Tentu adi i bas kiniteken banci kita ngatakenca banci saja, sebab ma lit je laskar istimewa. Laskar Kristus ma laskar istimewa. Si la pernah iukuri kalak ngasup kita ngukurisa, ma e ibahan Abraham. Megati kusingetken i bas khotbah. Abraham, sangana jumpa ras Lot, "Kam ja nakku pilihndu. Adi kam ku kawes, aku ku kemuhen. Kam arah lebe, aku arah pudi, ku ja kin kam?" Pilih Lot, taneh mehumur, Sodom Gomora. Sudah pasti bagus hasil tanamannya. Tapi Abraham, kalak si erkiniteken, menyerah i bas tantangen si lit i bas ia? Tentu lang. Bayaken denga Abraham, aminna gia batu pasir si kerajangenna, taneh si alokenna. Erkiteken kai? Laskar Kristus bagi si kataken kita ndai. Dengan mengandalkan iman, dengan mengandalkan pengetahuan, berkolaborasi, semua bisa ditaklukkan. E semangatta, e semangat jadi laskar Kristus, sebab kita enggo ersada ras Kristus. Hal si mustahil, bas Kristus ma hal si mustahil dung ibahanna. Ma e mentalna, ma e levelna. Kita pe iarapken levelta, semangatta pe bagelah ia. E maka kerja rani bulan 10, semangat kita, pasti kita mampu menaklukkan tantangenta, kita mampu menaklukkan pergumulenta. Pandemi Covid tetap yakin kita banci tetap italuken, rikut kepatuhen man protokoler si enggo jadi adat kebiasaan baru. E kerina siaminken, sidatken ulihna, sipestaken kerja ranita. Enda pe sada bagin jadi perjuangen, jadi latihen, jadi semangat man banta. E maka mari sisuksesken kerja raninta kari awal bulan Oktober enda. Bage ka pe adi ikataken laskar Kristus, tentu laskar enda la gampang menyerah. Laskar yang siap sedia setiap saat. Ngasup tetap ngalaken kerina perbeben si jadi. Enda me semangatta. Enda me tetap jadi totonta. E maka ras enda man banta kerina perpulungen Tuhan, mari, jadilah laskar Kristus si tutus, labo setengah hati, labo bagi nina Bernard Shaw ndai, ada tiga kelompok manusia di dunia yang tahu tujuan hidupnya, menghargai hidupnya, dan konsisten, 2 persen. Enda nina 2 persen, sitingkatken jadi 20 persen, kita masuk bas. Ma bage. Ula kari penelitianna tetap berlaku seh ngayak genduari, penelitian zaman modern. Kita genduari enggo zaman milenial. Ma harus nge siubah. Nah, tentu. Mari jadi orang yang konsisten, tetap punya tujuan, jadilah laskar Kristus yang benar, laskar Kristus si tutus, janah ras enda semangat terus i bas kegeluhenta. Enda me bagin kata perenungen si seh man banta i bas Minggu Permata enda. Selamat ulang tahun man Permata, tetaplah jadi laskar Kristus si tutus i bas kegeluhenndu. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan kerna renungen si enggo isehkenNdu man kami. Gelahna kami kerina pe jadi laskar-laskar si tutus, laskar Kristus. Kam si masu-masu kami, terlebih anakNdu si nguda Permata, si merayaken hari ulang tahunna i bas minggu enda. Kam si masu-masu ia i bas kiningudanna, semangatna semakin berkobar. Dingen ka pe ketutusenna guna ngelai Tuhan pe semakin teridah i bas ia memperjuangken kegeluhenna jadi generasi penerus si banci iandalken kami, enda pe tetap teridah i tengah-tengah kegeluhenna. Kam kerina si masu-masu kami, Tuhan, maka i bas enda reh ngasupna tetap nggeluh bagi ngena ateNdu. Enda me toto kami, reh kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Genduari, mari radu ras kita kerina tedis, mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Gundari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Kitap Masmur 16 ayat 5 ras 6, bage nina Kata Dibata, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda pemere si khusus, si ipersembahken gereja man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu." Iherta ngendesken persembahen si puji Tuhan i bas Kitap Ende-endenta ipandu organis ras song leaderta. Genduari ertoto kita kerna persembahenta bage ka pe syafaat ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan ikataken kami, kerina pemereNdu enggo iberekenNdu man kami, janah paksa genduari sada bagin si lit i bas kami, genduari ipepulung kami, ipersembahken kami man baNdu. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda, Tuhan, janah arah persembahen enda pe tetap terpuji ermulia Kam i bas kerina dahin-dahin pelayanenNdu. Bage ka pe Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna kerina dahin pelayanen si enggo isikapken i tengah-tengah perpulungen Tuhan i bas GBKP Runggun Jadi Meriah kilometer 9 enda. Kam si masu-masu kerina serayanndu, baik pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, kerina pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu. I bas kerina dahin pelayanen si enggo iaturken baik i bas perpulungen jabu-jabu, rikut ka pe PA, PA kategorial. I bas kerina ingan si enggo sikap guna banci ipakeken tuan rumah si enggo nikapken ingan kerna si enda. Endesken kami man bandu Tuhan, Kam si masu-masusa, tambahken keriahen ukur, kemalemen ate i bas ia jadi tuan rumah guna pelaksanaanna. Bage ka pe man kerina perpulungen kami si turut serta i bas kerina dahin pelayanen enda, Kam si ngiahken banci radu ras kami pulung guna ndahiken dahin pelayanen enda. KemahenNdu si ersikap guna nehken kataNdu pe Kam Tuhan si masu-masusa, maka kerina dahin pelayanen enda pe banci erdalin alu mehuli. Bage ka pe Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami man kerina perpulungen si enggo nehken persembahen pengataken bujur, rikut ka pe persembahen persepuluhen ntah pe bulanen. Kam si masu-masu kerina jabu-jabu enda, ertambah-tambahna keriahenna i bas ia naksiken uga belinna keleng ate Tuhan i bas geluhna, janah ras enda pe kai si nisurakenna enda tetap idatkenna i bas keriahen ukur ras Tuhan. Kam si masu-masu kerina jabu-jabu enda. Bage ka pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami kerna keluarga si erceda ate, khususna i jenda Bolang Iglesio ras Karo Iglesio, si enggo lawes nadingken kami ngadap man bandu. I bas enda Tuhan, ertoto kami man keluarga si tadingken, keluarga besar Ginting mergana, maka i bas enda tetap megegeh dingen terapul i bas gelar Tuhan. Kam tetap si masu-masu kerina keluarga enda, Kam tetap si mereken gegeh pengapul man keluarga enda, gelah ras enda pe tetap igejapken keluarga enda. Makana Tuhan hadir, raduken ras perpulungen Tuhan si tetap pegegehi keluarga-keluarga enda. Kam tetap si masu-masusa, maka ras enda tetap ia lit i bas keadaan sehat-sehat, mejuah-juah, janah i bas si enda pe tetap terapul i bas Tuhan. Iendesken kami kerna jabu enda ku bas tan Tuhan. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami kerna rencana perjabun kekelengen kami, Nopalinda Tambun ras Hermanson Bangun, si irencanaken i bas wari Sabtu 26 September si reh enda. Kam si nikapken jabu si mbaru enda, Kam si ngajari jabu si mbaru enda, makana tetap ia ernalem ku bas Tuhan, i bas ia menaken perjabunna, janah idemindu alu kerina pasu-pasundu Tuhan. Endesken kami kerina rencana perjabun enda ku bas tan Tuhan. Bage ka pe kerina ngawan perpulungen kami si berulang tahun i bas sada minggu enda pe, i bas keriahen ukurna Tuhan tetap si nemani, Tuhan tetap si masu-masu ia kerina. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami kerna perdalinen kegeluhen bangsa ras negara kami. I bas anjuren protokol kesehatan si tetap isehken pemerintah, Kam tetap si ngajari kami kerina, baik warga gereja, kerina masyarakat, makana tetap patuh man protokoler kesehatan enda. Bage ka pe i bas usaha-usaha guna ndatken vaksin si rencanaken i bas bulan Januari si reh enda enggo ka banci ielaken man masyarakat, enda ka pe i bas kerina time schedule-na endesken kami ku bas tan Tuhan. Pedauhndu kerina alang abatna, maka i bas waktuna banci ka enda ialoken kami. Tuhan tetap si nemani, si masu-masu para pemimpin bangsa kami. Bage ka pe i bas rencana kami sada minggu enda, Tuhan, endesken kami man bandu pasu-pasundu, maka kami pe tetap reh ngasupna ndalanken kerina aktivitas pendahin kami, pelayanen kami, ikut ka pe persekolahan anak-anak kami, makana kerina banci erdalin alu mehuli. Bujur Tuhan, enda me toto kami, reh kami man bandu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen Tuhan, mari situtup kebaktinta, radu ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta ipandu organis ras song leaderta. Genduari mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.